Saro sa mga paboritong gibuhon kan mga mahilig magkakan, iyo ang mag-food trip. Kung iyo ini ang hilig mo, kaipuhan syempre na igwa ka perming panggastos para dai maging bad trip ang food trip mo. Alagad dai sa gabos na pagkakataon, gastos andara kan hilig ta sa pagkakan. Ngunyan, digdi sa lifestyle naga, maaraman ta kung paano nagtaonin dugang na ingreso sa mag-agom na noli asin dindin ang sa indang trip na food trip. Morning mga tugang and maray na aga sa gabos ng mga paradalan kan GNN TV 48 Naga. Sa aldo na ini makakaibanan ta ang owner, proprietor and syempre entrepreneur, Mr. and Mrs. Dean and Nolly Agasa. Maray na aga po sa Indogabos. Welcome po sa Dad's All Day Kitchen. Siring mo po, maray na aga man po sa gabos na nagdadaralan. Sa pagpuon ninda kan sa indang sadiring pamilya, yaon ang paghatdit kan mag-agom na dai maging supisyente ang sa indang mga ingreso sa pagpadakula kan sa indang magiging mga aki. Nolly and Dean, paano kita nagkaugwang ideya na maging entrepreneur, maging negosyante sa mga araw kaining sitwasyon sa buhay? Actually po, dahil man talaga plinano na magkaigo ng arog kaning tindahan. Naghahanap lang talaga kami ng pandagdag sa samoyang existing ng income. So sabi mi kaya dahil magiging enough ang ang existing na sinisweldo pag nagkiguan na kami ng aki, kasi that time kan nag-start po kami badus po ang sa kuyang agom. So pag nag-aki na niya ako, mga kaipuhan na ng gatas, mga kaipuhan na ng mga kung ano-ano pang kaipuhan ng mga aki. So garo, sabi ko, kaipuhan may makakuha ng pandagdag muna. So nag-start po kami, actually sadit lang. So yun po tang pinakainot na idea na naisipan ko. Siguro mas maray mag-put up kami ng sadit na kakanan para may dagdag sa samoyang sa samoyang income. Kaya man, nagpuon sa pagtinda nin palamig asin goto ang mag-agom na noli asin dindin. Nag-start kami as food cart duman sa sarong eskwelahan sa laog ang campus tinda. Kasi may sarong family friend kami na nagsabing na nagpaparenta itong eskwelahan na to. So nagpuon kami sa palamig, tapos naging goto, tapos padikit-dikit naka-offer kami ng ibang menu. Yan. Ninhuli sa indang hilig sa pagkakan, kung ano ang sa indang pigkakan sa luwas, iyo man subuot ito ang sa indang pigluluto para sa indang kakanan. Alagad, ibang bersyon. So, itong pigkahapan ni sa luwas, iyo man lang si inot ng pig serve. Tapos, pig-improve nilang siya na itong hali sa taste, itong gusto ming pagnamit. So, kumbaga, ang gabos pa po yung pig-offer digdi sa Dad's, garo homemade lang. Ano yan? Lutong bahay. Lutong bahay, pero iba si process. May touch talaga siya na baho kaming fast food or itong basta lang ginigibo. Tapos, Iyo po ito, sinabi niya, kumbaga, napili mo po na napili mo po ang food industry dahil inot na inot po, sabi kang agom ko, mahilig po kaming magkakan. That time po, sa mga mahilig magkakan, dapat may pambakal ka ng pagkakan. That time, may man kaming pambakal ng pagkakan na dakol. So, dakol may mga restaurant, di may man ma-afford. So, sabi mo, ano daw kung ang itugtuktang pagkakan, ay ang itugtuktang negosyo. So, gusto ta, at the same time, so kaya kita mismo, ma-afford ta si pagkakan. So, kaya ito po si ito po siguro nagtulod sa moya na magdiretso kita sa food industry kasi medyo familiar kita sa sa industriyang ini. Kumbaga, napili mo po na napili mo po ang food industry dahil inot na inot po, sabi kang agom ko, mahilig po kaming magkakan. That time po,
sa mga mahilig magkakan, dapat may pambakal ka ng pagkakan. At that time, may man kaming pambakal ng pagkakan na dakol. So dakol may mga restaurant, di may man ma-afford. So sabi mo, ano daw kung ang itugtog tang pagkakan, ay ang itugtog tang negosyo, so gusto ta, at the same time, so kaya kita mismo, ma-afford ta si pagkakan. So kaya ito po si ito po siguro nagtulod sa moya na magdiretso kita sa food industry kasi medyo familiar kita sa sa industriyang ini. Si Noli mismo, iyo ang nag-isip kan logo asin kan magiging packaging design kan Dad's All Day Kitchen. Karon basta lang pagkakatapos kaya kang banggi pag maturog na kami, siya maturog na, ako minsan yaon pa ako duman sa atubangan kang computer. So nag-iisip ako kung anong mga maging logo, maging menu. So siguro sa barabanggi kakaisip ko, kakahiling ko man sa mga existing na darakulang kakanan. Sabi ko, ano daw kung arog kani ang maging concept ko kasi ini ang mayo duman. So kung inang igwasinda, ano daw kung i-offer ko si mayo duman. Kung inang itsura ninda, ano daw si i-offer ko maiba man. So ini po si kinaluwasan. Arog katibang nagpupuon ka negosyo, dai naging madali ang pagpuon ni Noli asin din. Nag-start kami ning pero food cart siya, sinublian na lamesa, sinublian na gamit, pati si paninda sinublian din, pati si kapital sinublian din. So padit-dit po habang nag-ooperate, so nagkakaigo kami ng mga mandiri-dit na idea hali sa mga tao man sa na nagkakakansamuya. So hanggang maisipan mi po na sa medyo perang taon na less than 2 years na process mi na pagtiratin ng araw ka ito, napadigdi po kami sa magsaysay para mag-testing na magtinda po digdi kang sa mga produkto. Pirang beses na nag-agi sa pagkalugi ang mga naenot na tindahan na pigtugdo kan mag-agum. Pagkabot po sa puhunan, inot po ang tindahan mi po, ang sangunyan Dad's All Day Kitchen. Pero nag-start po kami bako pangarog kani ang pangaran. So si inot mi pong puhunan, duman sa tindahan mi na na kakanan din na nalugi po siya. So ito po na nalugi ito, sinublian mi muna. So but sabihin po, si sinubli mi din nakabalik sa inutangan mi. So sabi mi, paano kita makakabayad kung nalugi kita? So ang ginibo mi uli, dahil nalugi kami, nag-utang uli kami para maitugdok na itong yaon sa liboton, itong pangadua mi ng tindahan sa liboton. So si sinubli mi again, garo nag-break even lang, dahil kami na recover uli. So itong kapital, ang kung sa inhali, sige sana pong sublimi, 2 beses po kami nalugi, nagsubli again kami hanggang katong digdi naman sa magsaysay po. Ano naman po kami kapital, nanubli na naman po kami sa sa Kabisto. Maski 1,000 pesos pinapatulan mi po igwa kang diyang 1,000, pwedeng masubli, hanggang makatipon po kami ng pang startup. So ini po 3 doors siya, ang nakuami lang muna po sa wrong door. So nakasubli po kami pang tugdok ng tindahan. Ang problema that time kung nag-start kami, mana kaming pambakal ning paninda. So ma-opening na kinaagahan, mapakami paninda, so subli na naman. So sa madaling sabi po, dai po kami makakapuon kaning tindahan kung dai po kami nagkusugbot magparapanubli. So po talaga kaming existing na cash para ipuhunan sa negosyo. So nanubli po kami sa Bombay, sa ibang tao, saka sa kung anong pwede magpasurubli sa mo. So Arachan, babalikan ta si Noli and Dean para sa aputon ta siya kung ano ang maray na tips para sa tuyang mga pwedeng maging entrepreneur digdi sa Naga sa pagbabalik sa tuyang program.
Okay, balik kita sa satuyang program. And syempre, ibanan ta si Dindins and si Nolly. And hapoton ta siya, ano baga itong naging trials ta? Kang pagiging entrepreneur ta and pagiging businessman. Ika? Din? Okay. Ano, inot na inot si financial. So, sabi nga po ni Nolly, nag-uutang kami. Hanggang ngayon nag-uutang din kami kasi every year nag-i-improve man ang tindahan. Sunod, itong mga staff, syempre, daw o paano pag kulang ang staff, dahil kami mga ka-operating tol-tol. So, ang pamiminaman lang pigwiwish, sana makakuha kami ni mga maray, as in mga pagyan, mga tol-tol na staff. para itong makatabang kami sa inda, makatabang din sila sa kuya. Tapos means, ang iba pang struggle itong may mga ibang consequence na itong mga supplier, pag di kami regular na nasusuplayan, kaya paano maghanap ng ibang supplier para ma-maintain nilang si quality katong titataoming Produkto. So, araw po ka nasabi kang agong ko, inot po sa pagpupunta po talaga kang negosyo, ang inot na dapat igwa ka, kapital. So, maski igwa ka na kang technical know-how, maski igwa ka na kang knowledge kung paano magpadalagan, maggibo kang produkto na magkakaigo ang sa imong negosyo, pinaka-basic po dapat igwa kang kapital. So, yun po ang medyo nag-struggle kami kasi sa Samoya po na sadit na nagpipirit maging negosyante, mayong bastang matiwala sa imo na magpautang ka ning dakulang kantidad. So ito po ang saro sa mga dakulang na inatubang. Sunod po yung sa tao, sa pag-handle ng staff. Habang nagdadakol po ang tao, nagdadakol din ang iba-ibang personalidad sa loob kang tindahan mo. May mabuot, may bakong mabuot, may raot ang payo, may instance na may malikot ang kamot. So gabos mo kaipuhan ma-identify duman na si makakaraot sa tindahan mo, mahali mo na ning amay. Sagkod sa personal, pag minsan dahil mo na naririsa, maski marean dalagan kang negosyo minsan, ang saro sa struggle sa pwede makapagpapundo sa imo, hindi maging hindrance sa imo ang mismo mong hawak. So dakulaon na bagay na dapat maski nagninegosyo, maski naglalaog mo nga na income, di ka pa kasigurado kan sa imong hawak tabaka, so hawak mo so bumagsak ta. Perang beses na po nangyari sa mo na mababaliwala lang ang pinagpagalan mo kung si hawak mo they healthy. So ang mga araw po ito po ang halos mga kadarakula na apod kini na inatubang mi saro pa po diyan Nagdadagdag na ang saro pa po diyan ang kompetensya. So garo po yan pag nagtugdo ka digdi ning fishball, may mabugtak man duman ning fishballan. So digdi man po sa mo arog man po kayan, lalo po na nagagayon ang ekonomiya kang naga sa paggiling ko. Sana di man ako napapasala kung sain po kada kanto po may halos every month mga duwa tulong kakanan na parehas ang concept or harani sa concept mo ang nabukas, harani ang pricing. So saro po ito sa sa dako lang makakaapekto sa imo. Tatamaan si pambayad mo ning kuryente, pambayad mo ning renta. So ito po ang mga mga inatubang na challenges, inaatubang pagiraray. So, araatyan po, nanamitan ta, asin hihilingon ta ang mga maray, asin kung ano ang yaon sa Dad's Day Old Kitchen. Sa satuyang pagbabalik.
bestseller kan Dad's All Day Kitchen ang Chicken Cordon Bleu. Ini po ang saro sa bestseller, B. Ini po ang binabalikan kang sa mga customer. Siguro masiram po sa pagnamit niya. Ini po ang chicken cordon bleu. So, usually po mahihiling nito sinda sa sa mga mga okasyon. So, naisipan mi po na siyang iluwas mi kasi dakol po naghahanap. So, basically po yung chicken cordon bleu ang origin po siya, saro po siyang French classic. So, ngunyan po, nagluwas ng version ng mga Filipino. So, nagluwas din po kami ng version ni. So, yan po, chicken cordon bleu po. Kung taano ini paborito ko sa indang mga customer, ininin huli sa masiram kaining sauce. Ang sa pagkakaiba lang po, kaya siguro siya mabenta sa Samoya kasi dakol mo ang nagsiserve kayo ni, dakol po nagpiprepare kayo ng cordon bleu. Ang diferensya po sa sauce. So ikaw po kaming sa diring sauce na part man po kang trade secret mi na iyo po ang sarap sa sekreto mi kang cordon bleu. Saka iyon po, dahil po siya processed. Talagang hali po sa raw na chicken breast fillet. So iniroll mi po siya with maray na klase pong mga ingredients like ham and cheese para makaproduce po kami ng masiram na chicken cordon bleu. Yaon man ang masisiram na belly barbecue asin belly express na grilled pork liempo na igon toppings na guta asin sili. Pwede po kaming mga grilled products aro po kang apod kini Belly BQ and Belly Express. So, ini pong Belly Express inutong ko po kasi ang Bicol po sikat po siya na may Bicol Express. So, naggibo po kami ning sa diriming version kang Bicol Express. Yun na po ang Belly Express. So, ini po malumoy po siya na belly kang hubin na urig kasi masiram pong asalon ang belly na part kang urig kasi po siya, layered po siya na laman sa kataba. So, juicy po talaga siya. And then, binugtakan po siya ng gata saka mga spices para maging harani po siya sa Bicol Express. So, yun na po ang version ng Bicol Express, Dad's Belly Express. So, ini man po, inihaw po na belly ng urig. So, ang ginagamit mo din po ini, digdi, yang na pork. So, iyan po ang pinakamagayon na pang-grilled kasi juicy po siya saka manamit talaga. So, ini po bago po siyang buno. Dahil po kami nagkukuaka tong mga frozen na kasi pag bagong buno po, yaong po duman sinamit kang karne na masiram. Ang sa indang version kan beef kebab na saro sa mga paborito kan customer. So igo po kami ning Persian garo po siya ang origin po kani po ang samoyang beef kebab. So ang origin po kani Persian food po siya. So usually po ang mga kebab makukuha po siya sa Arab countries. Ini po ang samoyang version. So pure beef po siya na may lettuce, may grilled onions and tomato saka may garlic sauce. So niro-roll po siya sa pita bread kaya magiging garo po siya pita bread sandwich. So ini po ang beef kebab. So dakol po ang nagbabakal kani samuya. Sa iba po garo man lang da po siya shawarma. So halos iba-iba lang po kaya ang pangalan depende sa nasyon na pinaghalian. So ini po i-try po nindo beef kebab. Saro pa sa mga paborito kan mga nagkakandigdi ang pansit ni goreng na kumpleto sa ricado, asin, ang sa indang fried rice, ang nasi goreng na paboritong balik-balikan kan mga customer. So, igwa po kaming pansit sa mga gusto pong magmerienda ng pansit. Igwa po kami din inaapod na mi goreng. So, ang apod nito, mi goreng. So, parehas lang po siya. So, po siya? Indonesian fried noodles po siya. So, sa pagkakaarami po, kami po ang pinakainit na nag-serve kaini sa Bicol. So, siguro mga kulang-kulang 4 years mi na po siya na siniserve sa public. Saro po niyang sa mabenta mi na product. So, spicy po siya na pansit.
na egg noodles po siya, may kaibahan po siya na fried egg saka beef jerky po. So may mga crispy garlic din po saka spices. So medyo pampabuhay po siya kung kang hawak ta dahil maharang. So nakakaganot, nakakabuhay po ning mga tinutong kang hawak, nakakabusog ng tulak. Iniman po siya, nasi goreng. So Indonesian dish po siya. So very simple po, ambot man lang po sabihin kang nasi goreng, fried rice. Ang difference lang po kang fried rice na ini, maharang po siya. So actually ning nasi goreng po, pwede po siyang gamitan din ng iba-ibang klaseng karne. Pwede pong chicken, pwede pong pork, or pwede pong beef, any meat na gusto po nindong ihalo sa iya. So sarap po yun sa bestseller kang Stormy. So kada ka lang po nagbabakal kainin, iniiba po ninda sa yun na po ang maluto ninda para sa atin ng mga panira. So medyo spicy po siya sa mga mahihilig po ng spicy food. Daiman pauhuri ang sa indang sa diring version kan crispy sisig. Ito, iba din po kaming version kang sisig. So ang sisig po, nagsikat po siya sa Pampanga. So igwa man po kaming crispy sisig. Saro po ini sa bestseller mi man. So ini pong crispy sisig, ini po sa diri po ining version, sa pakakan-kakan mi po ning sisig, iba po sinda iba-ibang version. Ini po sa muya man ini na sa hiling mi po mayo man kami kaparehas. So i-try po nindo siya kasi pag hinalo po nindo siya, di po siya basta nalumya, masiram po siyang pulutan. So garo po siya chicharon. Kaya, kung gusto nindong mag-urog pang mag-enjoy ang mga paborito tang fast food menu sa indang homemade version, mag-Dad's All Day Kitchen na! Okay, good morning. Balik kita sa tuyang program. Ngunya na aramon ta sa na Noli and Dean makukuha and ano ang mga services na i-offer kam that day all. That's all day kitchen. Dua po ang branch mi. Yung main branch po is Dad's Magsaysay. Harani lang po sa may ADC Hotel. Pwede po kamo mag-upload sa 473-3008. And yung isang branch po sa Dad's Limasalang, Infront Integrated Hospital, pwede po kamo mag-upload sa 205-0379. Yung operation po namin is between 10, sa Magsaysay pala, 10:30 a.m. to 12 midnight. Dun sa Dad's Limasalang, 11 a.m. to 10 o'clock p.m. Daily. Nagki-cater din po kami. Sa mga gusto po magpa-cater, pwede po nindong apulan itong number na ito. Hanapon po nindo si Dindin. Kasi po si wife ko po ang nag-handle kayan. Di po ako ka-familiar na maray kayan. So, pwede po kamo magpa-cater kung may mga okasyon po kamo sa indong pamilya. And at the same time, pwede po kamo mag-advance order. Pwede po nindong apulan itong mga telephone numbers na baka mahihiling nindo sa indong mga television. Pwede po kamo mag-advance order sa samuyang tindahan. Okay, natapos na naman giraray ang satuyang Sabado and may nakaulay kitang entrepreneur digdi po sa Metro Naga. So sa liwat, antabayanan pa ang mga ibang i-feature sa indong digdi po sa GNN TV 48 Naga
Marina Aga Nagueño.